Stasera, regà, pizza! Eccolo il king, grazie per la pizza, amore! Che, ovviamente, regà, non si chiama più King o Maui! Perché ho fatto un sondaggio su Instagram, sei Hulk, King o Maui e avete scelto Maui, che lui è più uguale a Maui Anche se quando si arrabbia sembra più Hulk Quindi da oggi sarà Maui, non sarà più King, ok Maui? Tu sei contento perché ti piace tantissimo a te Maui? Quindi pizza fatta dal Maui Cioè, regà, guardate il Maui Qua mi ha fatto la pizza con stracciatella Cioè, amore mio Abbiamo fatto anche patatine fritte Però, regà, non ce le metto sopra Me le sono maniate così, cioè Regà, pizza con stracciatella più sale pancetta Ma tu sei un grande Tu che te la fai? Buona a te Guardate, regà, il pizzettaro Bravissimo Cioè, amore, sei bravissimo Tu devi fare una pizzeria, eh Mi fai vedere, fai vedere Guarda come si gonfia già È perfetto questo impasto L'olio che non vuole uscire Esci olio, ok Qua sì, ci stanno le patatine, regà Crocchette Abbiamo fatto un po' di fritti Ok, ora lasciamo bianca così E poi, regà, vi faccio vedere la fine Grande Maui Sto servendo Che vuoi di caffè? Vado a mangiare, regà Mamma mia Regà Cioè, voi non potete capire quanto è buona sta pizza Una cosa Cioè, regà Amore Che Cioè È buonissima C'è burrata Gli ulse pancetta Ma Io è la prima volta che assaggio questo Questa Questo gusto Sai, no? Regà Regà, regà, regà Quanto è buona Cioè Una musichetta sotto Una musichetta Comunque Cioè, io rimarrò sempre obbesa dentro l'anima, regà Perché mangiare è proprio buon Cioè, mangiare è proprio bello Quanto è bello mangiare, regà Che soddisfazione Eh Io pure Io pure quando peserò 60 kg, regà Magnate Quando potete mangiare Perché Mezzo i denti Perché è la cosa più bella che c'è Vero, amore Mamma mia, regà Sta a fare Una pizza Che è la mortadella Cioè Pure la musichetta Mi hanno messo Odi Oddio La canzone Bellissima Nell'immensità Mmm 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 Regà Sapete che io So capace A suonare Piano forte Mi volete vedere? Ho un pianoforte A casa ma il pianoforte è vero non dico il pianoforte ma volete vedere sto capace pure per Elisa potrei dare anche lezioni alle persone per imparare potrei farlo dovevo anche andare in conservatorio c'avevo gli amici non potevo volevo uscire con gli amici ora mi chiedevi perché non volete amici ero impegnata a uscire con gli amici non potevo andare in conservatorio ma che cervello da gallina che avevo se volete vi dico meglio questa cosa è il pianoforte sto sudando ma è buona e vi faccio vedere come suona vado a vi faccio vedere mamma mia ci mancano i pistacchi amolo sai mamma mia regà eccomi qua per l'assaggio della pizza che amortazza e mamma mia ok questa ma la sogno pure la notte regà buona non ci faccio più però però è buona allora continuo a mangiarla mi sento male o smetto no sono obesa e sono forte combatto contro la mortazza mamma mia mamma mia mamma mia scusami temuti non esseri bene mamma mia mamma mia